Hnub no kuv niam laus thiab txiv laus npaj tau ib lub tsev na. Hnub no nkawd ua tau nkawd lub tsev, nkawd npaj ib pluag noj rau sawv daws tuaj noj ib pluag. Nkawd nyob tsev tshiab thiab hu cov thawj coj tuaj thov Vajtswv pab nkawd es nkawd yuav los nyob hauv lub tsev tshiab no, yuav los tseem tsev tshiab. Ntawm no yog lub tsev. Nyob rau sab hauv no mas dab fwb fo li no. Nyuam qhuav ua tshiab xwb ces tsis tau yuav tau tej khoom los txawb pem tej no li. Ntawm no yog ob lub chav pw, lub qhov rooj nyob ntawm no. Lub qhov rooj tsis tau ua tiav na. Ntawm no ces yog nkawd yuav maj los nyob es nkawd cia li muab vuas los lam ua ib nyuag qhov tau kaw no xwb. Qhov rooj txhaj yees tej ntawm no los kuj tsis tau muaj, tsis tau muaj qhov rooj thiab. Ntawm no yog lub tsev mov. Ntawm no yog cov niam dab laug thiab cov dab laug thiab cov nyab. Sawv daws tuaj npaj ua hauj lwm sib tham. Peb no yog peb thaum. Hauv no ces yog chav tsev ua mov cov me nyuam. Ntawm no yog ua ib qho fawm. Saum no ces npaj ua ib ntim nqaij qaib. Cov no yog cov ko taw qaib taub hau tej. No ces yog ib qho zaub hau. No yog ntses kib. Cov no yog mov. Cov no yog nqaij.